Isai bung 59. Zawlnei in mipite khelhna a mohpaih. Ngai un, Toupa khut hondam theilou dingin tomsakin a om kei a, a bel leng za theilou dingin a ngong sam kei. Na thulimlouhnate uh noumau leh na Pathian kal ua kia in a hon khen ahi. Bil a a zak noplouhna dingin na khelhna un a mai a hon liahsak ahi. Na khutte uh lah sisan in a hihnitin a om a, na khutzungte uh lah thulimlouhna a hihnitin a om hi. Na mukte uh zuau a gen un zuau a gen a, na lei uh ginatlouhna thu a genin a phun nuanua hi. Kuaman diktakin thukhawk a gen kei ua, kuaman thutakin thu a genpih ngei kei uh. Huihkhua lelte a muang ua, zuau a gen nak uhi. Thilhihkhelhna a pai ua, thulimlouhna a suang zel uhi. Thangtom tuite a opkhum ua, maimom gilpuan a gan uh. A tui a ne mite a si uhi. Hihtap a om gah gul a hong pawt hi. A maimom gilpuante uh puansilh dingin a hong om kei dinga, a thilhihte uh leng a silh sam kei ding uh. A thilhihte uh lah thulimlouhna thilhihte ahi a, hiamgam taka hihna a khut uah a om hi. A khete uh thil hoihlou lamah a tai a, gensiat bei sisan suah dingin a kintat nilouh ua, a ngaihtuahte uh lah thulimlouhna ngaihtuahnate ahi a, gamna leh siatna a lampite uah a om zel hi. Lungmuanna lampi a thei kei ua, a paina uah dikna himhim a om ngei kei. Amau adingin lamkawi bang a bawl ua, huai laia pai peuhmahin lungmuanna a thei ngei kei uh. Mipiten a khelhna uh a puang uh. Huaiziakin vaihawmna ei akipan gamlapi a a om naknak a, diktatna in a hon pha zou ngei kei. Vak i ngak ua, himahleh ngaiin mial a hong hi a, vakna i ngak ua, himahleh mial bikbek mah ah i pai uhi. Mittaw bangin bang i mai puampuam ua, ahi, mit neiloute bangin i mai puampuam uhi. Khomial tung bangin sun laiin i kisui ua, mihatte lakah misi bang phet i hi uhi. Vompite bangin i vek un i ham dupdup ua, vakhute bangin nakpitakin i thum ngutngut uh. Vaihawmna i ngak ua, himahleh a om het kei hi. Hotdamna i ngak ua, himahleh gamlapi ah a hon omsan hi. I tatleknate uh na ma ah a khang ta a, i khelhnate uh a hek gige in hi. A hon hek gige hi. I kiang ua i tatleknate uh a om gige ziakin i thulimlouhnate uh i thei uhi. I tatleknate Toupa i theihmoh bawlte i Pathian i zuih louh a, i kiheisan nuaisiah thu leh hel thu i gente, zuau thu i pai ua, lungtang akipan i genkhiak zelte. Huchiin vaihawmna in nunglam a hon ngatsan a, diktatna in gamlapi ah a hon dinsan ta. Thutak lah kongzing ah a puk a, dikna a lut thei kei hi. A mite honkhe dingin Toupa a kisa ahi. Thutak a om ta kei a, thil hoihlou tawpsan mi gallak in a kibawl zel. Huchiin Toupan huai a mu a, thudik a vaihawmna himhim a omlouh ziakin a lungkimsak ta kei hi. Huan mi kuamah a om kei chih a thei a, ngetsak mi mawngmawng a omlouh uh lamdang a sa a, huaiziakin amah ban mahmahin hotdamna a kibawl a, amah diktatna mahin a kilenkip hi. Diktatna lumin a nei a, hotdamna lukhu a khu a, puansilhin phulakna puansilhte a silh a, puannak tual dingin phattuamngaihna a silh hi. A thilhihte uh bangin, a thilhihte uh bangin aman a thuk ding, amah doumite hehnain, a melmate thuknain a thuk ding, tuikulh gamte thuknain a thuk ding. Huchiin tumlam akipan Toupa min a lau ding ua, a thupina leng nisuahna akipanin a lau ding uh. Tui khang banga melma a hongpai chiangin Toupa khain amah douin a lamang ding hi. Zion ah tanpain a hongpai dinga, Jakobte lakah tatlekna tawpsan mite lakah leng a hongpai ding, Toupan a chi. Ken zaw hiai ahi a kiang ua ka thukhun, Toupan a chi. Ka kha ka tunga om leh na kama thu ka koihten, tuban tang tawnphain na kam a pawtsan kei ding ua, na suante kam leng a pawtsan sam kei ding ua, na tusawn sawnte kam leng a pawtsan sam kei ding uh, Toupan a chi.